E whai ake nei ngā tohu huarere. Kēkē ao ua ki te puku me te uru o Te Ika-a-Māui, he paki ki te rāwhiti, paki anō i Te Tai Tokerau engari he ua ka tau ki tērā rohe hei te ahiahi. Ki ngā rohe, ua ka tau ki a koutou o Waihopai, o Tākou hoki engari ka mahea ake hei te ahiahi pāmahana wera ka eke ki te 22. Hokitika māwhera whakatū, he rite ki te rohe kātahi anō ka kitea he ua engari ahiahi noa ka mutu te ua. He kēkē ao ki te nuinga, tērā pea ka heke kōua ki a koutou o Te Tihi o Maru, paki ki a koutou o Waiharakeke, pāmahana wera ka eke ki te 27. Paki ki te uranga mai o te rā ki a koutou hoki i Heretaunga Ahuriri, pāmahana wera ka eke ki te 32. Ua tāmutumutu ki a koutou o Te Whanganui-ā-Tara, paki ki Kāpiti Taitoko hoki, engari he ua kōpatapata i ētahi wāhanga o te ata. Ka uaina koutou o Taupō engari tonu pai ki a koutou o Rotorua Tokoroa Whakatāne Tauranga hoki, Pāmahana Wera ki Tauranga, 28. Rohe whakamutunga paki I te nuinga o te wā ka tau te ua hei te ahiahi Pāmahana Wera ka eke ki te 28. Rāhoroi kēkē ao i ētahi wā ki te Ika-a-Māui ua ki te Rāwhiti, Rā tapu, ua marangai ki a koutou o Taumarunui, he ua hoki ki te nuinga o te waka.